ក្នុង entity framework នេះគឺវាមានតាមប្រភេទ database របស់វាយើងប្រើ actual server MySQL Postgres actual lead ឬក៏តាក់ទងជាមួយនឹង MySQL ហ្នឹងគឺយើងត្រូវប្រើ connector ផ្សេងៗគ្នា okay អញ្ចឹង content គេឡើងនេះគេណែនាំពី entity core ហើយនឹង what is ORM okay ចាអ្វីដែលសំខាន់ជាងគេនៅក្នុង core ហ្នឹងគឺ ORM នេះ okay ហើយហេតុអីបានយើងត្រូវការ ORM ហ្នឹង អូខេអញ្ចឹងអាចទៅមុខមួយគ្នាអញ្ចឹង entity framework ហ្នឹងគឺជា open source មួយអូខេអញ្ចឹងវាក៏ជា open source នៅក្នុង .net របស់យើងដែរអញ្ចឹងយើងអាចប្រើមួយ .net core បានទេតើណាអូខេអញ្ចឹងសប្តាហ៍មុនលើគ្នាយើងថាអាចប្រើជាមួយនឹង framework បានដល់ពេល config មួយ core អត់បានអញ្ចឹងប្រហែលជាយើងបាត់ component របស់វាតាមពិតជាក់ស្ដែង entity framework នេះ overview ឲ្យ maintain ទៅគឺប្រើជាមួយនឹង open source ច្រើន okay អញ្ចឹងមានន័យថាយើងអត់ចាំបាច់ទិញ service ទិញ product អីមកក៏បានដែរ ហើយ តាក់ទងជាមួយនឹង នៅក្នុង តាក់ទងជាមួយនឹង framework ហ្នឹង ឬក៏ entity ហ្នឹងគឺវាផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ object relational mapper okay អញ្ចឹងវាគឺជា ORM មួយដែលយើងប្រើនៅក្នុង .net យើងមុនពេលដែលយើងទៅប្រើ database បានគឺយើងត្រូវឆ្លងកាត់ object relational ហ្នឹងហើយអូខេហើយតាក់ទងមួយ ORM ហ្នឹង ពាក្យពេញវាគឺ object relational mapping វាគឺជា program technique មួយដែលអនុញ្ញាតឲ្យ developer យើង okay convert data okay រវាង system របស់យើងហ្នឹងទៅកាន់ okay database បានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍យើងប្រើ C sharp java ឬក៏ប្រើ program អីផ្សេងទៀតអញ្ចឹងទៅ ចង់ link ទៅកាន់ database របស់យើងគឺយើងត្រូវប្រើ ORM ហ្នឹងហើយដើម្បីអាចទាញ data យកមក store លើ ORM ហ្នឹងបណ្ដោះអាសន្នហើយរុញ ទៅកាន់ application របស់យើងអូខេអញ្ចឹងរាល់ data ទាំងឡាយណាដែលជា relational database យើងអាចទាញវាមកប្រើក្នុង ORM ហ្នឹងបានអញ្ចឹង data ដែលមិនមែនជា relational database អត់អាចយកមកបានទេហើយទាំងអស់គ្នារៀន database ទៅអាចសួរគ្រូ database បាន ថាប្រភេទ data ណាខ្លះដែលវាមិនមែនជា relational database អញ្ចឹងយើងស្គាល់ដូចជា SQL server ដូចជា MySQL ដូចជា Oracle okay ដូចជា SQL lead ដូចជា Postgres MariaDB អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងវាមានប្រភេទរបស់វាមួយណាជា relational មួយណាជា structural មួយណាជា non okay relational okay ទៅមុខទៀតហេតុអីបានយើងប្រើ ORM framework ហ្នឹង okay អញ្ចឹងក្នុងនេះ ដូចជាគេមានពិពណ៌នា ពីគុណសម្បត្តិវាដែរ ដូចជានៅខាងក្រោម អញ្ចឹងនេះគឺតាក់ទងជាមួយ diagram នៃការប្រើ framework របស់យើងហ្នឹង ឧទាហរណ៍ថាយើងមាន database មួយ ដែលយើងមាន table ចំនួន 3 student address និង brand អញ្ចឹងដើម្បីអាច okay យក database ហ្នឹងមកប្រើបាន ឬក៏ data ហ្នួងមកប្រើបាន នៅក្នុង ASP.NET យើង គឺទាមទារឲ្យយើងប្រើ entity framework core ហ្នឹងសិន ឬក៏ ORM ហ្នឹងសិន អញ្ចឹងនៅពេល data រត់មកកាន់ class របស់យើង ដែលយើងបង្កើតជា property សម្រាប់ okay store data ឬក៏ រុញ data ហ្នឹងទៅ គឺត្រូវឆ្លងកាត់ entity framework នេះ okay អញ្ចឹងគេនឹងមាន diagram មួយសម្រាប់ ភ្ជាប់រវាង application យើងទៅ database របស់យើង okay ហើយកន្លែងនេះគឺជាមូលហេតុដែលគេ ប្រាប់យើងថាហេតុអីបានត្រូវប្រើ okay ORM ហ្នឹងទីមួយវា simplify data access អញ្ចឹងការងារជាមួយនឹង data គឺវាងាយស្រួលនៅពេលដែលយើងជួប okay តាក់ទងមួយការ ប្រើ data ដែលវាស្មុគស្មាញច្រើនអីចឹងទៅឬក៏មាន relational okay ច្រើនចូលគ្នាអីចឹងទៅយើងពិបាកទាញយើងអាចប្រើអាហ្នឹង okay ហើយ មួយទៀតតាក់ទងមួយ reduct okay repetitive code ចឹងកាត់បន្ថយការសរសេរ code ច្រើនដែរ okay increase productivity okay បង្កើនទៅលើ productivity របស់យើង cross platform compatibility okay ចឹងយើងអាចប្រើទៅលើ platform បានច្រើន ចឹងនៅខាងក្រោមទៀត increase performance ចឹងអានេះគឺសំខាន់ជាងគេហើយចឹងនៅពេលដែល performance យើងកាន់តែទាញ data កាន់តែច្រើន
hay vía càng để dứt cứ kì lên hơi đó đó chân đập để tiền data càng để chớn vía nơi để step ball đặt đấy cứ kì phở chớn này đó khi cho website mùi còn register user mùi chai pê đó từ cái lạc màu nông ca load data từ chân xua ra dừng chọn cho tập phở ok để tôi mùi website nâng rồi cái app mùi nâng ọt ok nó bị đang ọt nếp hông rút mùi pi mê cả bài chân ai pê là hôn tập đo màu màu chẳng xua tha sẽ bài chất nâng phở vì ớt ok chẳng vì ả sài lưu ấy ả sài lưu data nâng này chút ca tới tình hosting lăng thùng đó bị hủy data cho database lăng tù chẳng chạp đám bên bài hà lưu nâng này mới tiết cư data integrity chẳng ô âm framework nâng cư vì mình sẽ bắt việc của từ lưu ca phở phê data bởi dự hai tiện tôn cho mùi nâng Entity Framework .NET Core nó không .NET Application bởi dương nâng cư dương ai phở viên tùm rung trực cổ platform Extensible, Performance, Integration, Flexible nâng Modern Feature ok lúc cũng có đại phở viên đại tại tôi mùi Entity nâng còn bởi đại khuyên bài cho bón kê mù tập phở viên cả vì muốn phở đập phở xuống chiếc hay lươn chiếc tiệt hay nghi xuống nông ca Integrate cho mùi nâng API bởi đại lớn Entity này thử bàn đào mục quả nhảy ok chân mùi này theo tôn chú mùi nâng ca bạc ca database trên bì domain class bởi dương chân dương miên domain class hay nâng db contact class mùi nâng nông ASP.NET bởi dương hay dương rung từ Entity Framework Core nâng hay bàn dương rung từ database chân hai tay bàn chia ok từ ọc này kết hà Entity nâng vi là o xe mẹp database bởi dương kết lưu security vì đại application được online lại nhỉ attacker cho màu chứng cái trong ban data bởi dưỡng cái thời trong cả entity framework này sẵn hãy ban cái ai giả xe database bởi dưỡng bàn chẳng hạn đấy cứ chia làm nạ ca muối để ca pia sử dụng tập hiệp dưỡng đại cho nó pia đại cái chỗ application bán link từ căn database bán cứ nó cứ easy rồi mẹp kia cái trong ban form mình ấy tiền màu tượng ok còn bên đấy entity framework này thử trong cắt EO diagram mùi sân bạn ai trông cắt database nâng bạn ok chân bởi dương query trên bình đi ọt tư tế database dương ọt tư đại ok chân là nâng có và có phim nghi xuống dùm em cá group chrome từ lưu sử dụng phim bởi dương ok mùi đi bị database thật căn ok domain class bởi dương cứ bia thật trông cắt EIF nâng đứng khỉa hay nâng nâng ní kì dây bì EIF database provider chân tiếp tục cho mùi nâng provider cái này cứ kịp đọc từ lưu bộ phê database thể dựng phạm đó khi phở actual server chân thường miên provider bỏ actual server mùi đó khi phở my actual thường miên provider bỏ my actual mùi đại tất nát chân cái này nâng cứ chia trình đoạn mùi đại tựa khi thử node class bộ viên tục rồi có library bộ viên tục đồng bây ai cho viên phở rồi có connection khi bạn ok chân tiếp tục cho mùi nâng EF support cho mùi nâng database provider cứ viên bài chạy màu bình này và xin dựa đọc thêm hờ mùi my actual server chân thử đại miễn package oracle library mùi tạ tôn cho mùi nâng ok Microsoft Entity Framework Core .actual server hờ mùi actual list oracle actual line cứ thử miễn ok library viên mùi đài hờ mùi my actual thử hờ library mùi này hờ cho mùi progress thử hờ library mùi này chúng viên miền bộ phê library bộ viên sẽ mẹp hở cho mùi nâng Entity Framework bộ dựng chân nốt lại nâng tục á ok hai đọc này rồi đẹp tôn cho mùi library này nâng nè còn là copy viên tới đặt cho được nông Google Maps cứ viết trên nhà dương được nông Google đây tại đó chân mùi này cứ chi ấy google.org nè là cụ demo ai tăng phí chụp nhiệt tập bộ chân Nuget này cứ chia ok library thông mùi bỏ .NET chân roll component rồi có package tiếng lai nè đại phở khả nông .NET miên là khả nông nâng tầng ọ cho bà dân dương trong tầng lãng khả nông actual sorry ASP.NET dương với những tầng nè cho tầng lại nè cho tầng khả nông solution explorer bằng solution explorer này phải check dương máu hãy cho tới tool hãy hồ mưu Nuget chân Nuget miên 7 tầng lãng tam package manager for solution explorer cho tam package manager mùi CLI hay miền A mùi tiết nông nắng để chơi console chân thì ốc này ai tự lại việc bàn tam là gì
tầng ọc nâng hai anh ấy cứ .NET CLI mùi anh ấy cứ Package Manager mùi anh ấy Package Reference chẳng ai vô vì vô tất tử lãng bán được nông nâng ok mùi tiết bà xin chị tầng ọc nha trong bàn tiện tôn cho mùi nâng Actualize dường ai phát vi châu máu vì có ai miên được nông nụ ghét nâng đại thân át hãy bà tầng ọc nha trong phở vi cho mùi nâng Progress chẳng dường ai mà xơi được nông nụ ghét nâng được nha thả thả miên progress xe mẹp entity framework năng ọt ok chẳng miên được nha mùi nha ok chẳng vì miên được nông nụ ghét bởi dường ngày dùng khán dường đăng thay dường bà ở database cho mùi ấy chẳng cả vì sao bà muốn đối chí lực hữu sơ ở mưu ta entity framework kể ọt bàn đạo cho mùi năng actual server ấy ta đắt chẳng vì ai nhận khóc cô đàn tịch ok bà tôi phải nâng tiết cái xưa dương hai đấy bạn chia cho mai thực hợp entity framework nâng chỉ mùi nâng AI của mùi chơi ok chẳng cái phép lại nè vì support A nâng nâng này better support for the new .NET feature đối chia .NET của mùi .NET của mùi .NET của mùi chẳng phải cho bán dương gặp bông đại phở .NET của mùi vậy tổn át chẳng bởi dương phở AI của mùi chơi ai nâng also support kia rồi có và bạn configure chắc cua đại phở của mùi chơi làng ok hãy mới nít cứ tệ tôn cho mùi nâng tràng feature bổ bía chân xe mẹp EF core ok cross platform cho mùi Windows Mac Linux ok còn bản đây EF của mùi chơi dương phở ban đây cho mùi nâng Windows tại mùi cụt tỏ nót ok chân mà tầng ọc đi phở EF của mùi phở ban đặt nông Windows bởi dương này nè đại phở Mac phở lên cao thế hai tệ tôn cho mùi Windows dương cái xâm đáo từ lưu ấy .NET Framework bởi dương năng ấy toàn át ok tiếp đi performance optimize for performance performance less optimize ok chẳng hạn nâng cứ ạ thạc phải dõi bộ bì ấy nâng nông link support improve link support with new feature traditional link support chẳng đập bì đại đồng ọc nếp .NET AI của muối cứ vì also smooth cho muối link ấy ok chẳng link xu ní mình đi thà chia cả thật xe script rồi có cả bạc cả đại diện cả mấy xem xét nó không EI bỏ dưỡng nặng ok mới tiết migration chứ migration bỏ dưỡng phở EI core ok fluent migration with improve ok improve capability đặc biệt chứ mùi nâng EI bỏ muối traditional migration ok chẳng có smooth mà nè nó không nặng chương compare cái này là phần mềm chuẩn nói nâng tới tầng học này đang ngày tha phổ cua open source nâng phổ cua ok mỗi framework cua tại phở mỗi nè ai cái đường dọc luôn ấy ok hãy được cái này chương là recommend ai check phở tầng pì ok framework có check kho có check để sao ấy học này thưa integrate admin ở đây đang ngày nhưng từ bốn nhưng thưa cho mỗi nâng framework nhưng là u tháp bộ ba là bây giờ được học này thưa mỗi framework đá đó khi này chạm đám sẽ tha sửa thua framework của bạn thua kho của bạn xin hỏi tôi nói nhưng chẳng công áo thang ngay khỏi tới ở nhóm chơi tập kho thì ở nhóm thua framework cư của bạn nè thua ở chơi nhỉ ở đơn khoản figure nó lại nè còn bây giờ chạy xin lấy ở bên đây của bạn sọ ok tiện thông mùi resource nó không đọt nét khó nhưng đạt nó không root W root đó vì nó không framework nhưng đạt nó không content chứ tôi không đơn ạ tha root nó không nó smile chỉ muốn nó cẩn thận nó không nó configure route nhưng từ configure nó kho nó lại nè configure nó không framework nó lại nè đó khi này ai switch bàn được nè đó nó controller view một đấy cứ miên được nè chứ tầm khăn những cái tại configure mà chuẩn luôn nè hai từ mục tiết từ học này nâng chạm down của bạn mỗi tiết đây connection database nhưng config mùi .NET kho nó lại nè config mùi .NET framework nó lại nè còn bên đây nó phải để từng học này explore bàn tiệm phí cứ đăng này thảo à .NET khó nó không có vật thì .NET framework nó không package để chân tự chân ai cho hồ mới configure bàn được này chân recommend ai từ từng phí nâng sọc này hãy từng học này ai viên đồng lại bàn tha nhóm cua tập rào mùi ná nó phải để dựng phương project chạy sẵn này ta đắt chân phí nâng miền mùi nghe xuống sử mẹp develop miền mùi nghe xuống sử mẹp prạc khó khăn tích và bạn develop bên đây xuống phở xuống so develop bên đây bảo bạc bà miễn phí nâng ai cái đường bàn chẳng từ mục tiết ta đang ngày ok ok chẳng tệ tôn cho mùi nâng entity framework dưỡng để chia lục ưu demo ai bàn nâng cho
hay từ bắt đầu tiết dương ai chơi chơi kia tại tôi mỗi ca installation vía thì dương cụ install về bài mình ok chẳng ai cho mỗi chi tiết ok chẳng ca install vía còn bên ai một bài đấy ok còn đại dương bậc cao check mùi máu chẳng hạn đi miền cải lại từ đó chẳng ai follow tam creatory kia tới từ họ thì ai bậc cao về bàn chụp chơi vậy hay mới đi cứ kịp hở chụp mùi năng .net core thế để sao ấy vì miền lại nối make hay năng window hay năng console phần tay kịp hở vì mùi console application hoặc hở vì mùi window application này ok chẳng dương đồ lại năng tư chia window màu ok và to mà tiết dương ai ok mới đi cứ kịp hở .net core cùng với .net cùng với nè cái dependency đi chứ dependency nó cứ dùng integrate với chỗ nâng vì đây dùng install library vì hay cái install library nó cứ dùng thử vô ấy dùng thử mưu provider sân trong phở mùi Azure server MySQL rồi có Oracle và nó ổn nha và hai chị ai phở Azure server cho hắn chìm chân cua tại mưu tờ Azure server chân trong cái install entity framework core packet nó cứ kì ao dùng miễn phí cho nó tìm mùi thử install ok DB provider sân. TP thử install cho tôi một tool là browser sân. Ok. Chân DB provider nâng cứ nè class bảo vía do tập phần nâng tới search mưu được nông solution explorer tới ai thử bàn này. Chân xem anh ta phở một Azure server và tôi mà tiết tool thả ta dương phở vía bàn mạch chân được nông tệ tôn chỉ mùi nâng data provider nâng vía provider dương chỉ mùi nâng DB connectivity link này cái how link queue bên này là cụ sống how link cho ở này how mấy các bạn đấy ở đó anh chỉ nắm việc bàn trên tiếp tục mùi link queue support database migration hơi nâng grad grad này màu về biệt ha create cứ dương thưa ca insert read dương thưa ca select hơi nâng view nâng update dương thưa ca edit được có update hơi nâng đi cứ dương thưa ca delete ok chẳng việc hơi chỉ mùi nâng actual comment dương được buồn tỏ nát chẳng có thử miễn background actual command này ok, bây giờ mà tiết ở đây install về chẳng còn là cho package manager tới install copy và nếu giờ ta install tới cứ việc đại rồi ok, hay bây giờ mà tiết tại tổng với entity framework core tool nâng kịp hợp mạch chẳng feature bảo viết miễn tìm mùi migration tìm bí database update tìm bí remove migration nâng tìm muốn cứ scaffolding chẳng scaffolding này thật explore mới viết tiết đây ha vì mình đây thầm mạch hay dương bậc cao còn thách về bài mạch khác ok chứng đây chỉ mình tập phần năng tế vì đây từ ổn install hay từ ổn ai khơi ngờ lại nhỉ Microsoft Entity Framework Core.Actual Server nâng Microsoft Entity Framework Core.Tool ok chứng chăm xa là bong từ phương viên cho mùi nâng và chết dương tịch chứ là vụ xông tệ và chết dương sân ok Wizard Studio ok tỏ mà tiết dương xa là bong install via đại phở package manager ok chân hình lươn tích chứ nè và chạm bật bàn tí chạm mưu video bật thèm ok chạm lực cụ phong ảo tất nay em lực cụ phong và sân chia cho mưu nông channel lọt khớp ok confirm mùi màu lũ video đã tập năng tất đăng này hay confirm nâng cua ta confirm bay đầm nạc ca đầm nạc ca tí mũi mong đọc pi dục đầm nạc ca tí pi mong cùng bờ bực nên đầm nạc ca tí bay mong đọc pi thay tròn của ấy mong mong của mà nó chỉ mong đấy tùm nề mày đọc pi dục tới chân ca tới khuyên lợt ở lợt tù xa mắc ba cùng tới thua anh lẹt tử ra ấy cốn kinh bà đầy chân tùm nề ai chỉ liệt bàn mong cùng bờ bực mình đây tha muốn tới thua ca ba tù xa mưa sân ở lợt ấy mũi nô tục chỉ tờ đo cả lái chủ bát nó lấy tiền chân ta đọc lại tới mong cũng muốn chỉ liệt thuê bình tích tờ ok mong đọc pin ngay tròn chân muốn pin nhằm bái mưa tu sạp tiền ra miền ca nghĩa ấy chụp bẹc là chân là lợt màu ấy nhằm bài hai mà thuê tiền tờ chân cái nhằm bài hai thì scan múc lấy tiết ở tiền chân vừa bạc lại nâng ok note ok hay call tới nước chân cá admin pin lược tiền chọc vào chúng ở bàn lược kì ê chân dương phở cho mùi nâng .net core mùi nì chân dương ai cho tôi lại nhé ok mùi nâng cho tới dương thử configure và check dương sân start up và check cho mùi nâng .net core màu
chừng đồ cái này start up ok bắt đầu mà tiếp dừng ok ai right click nữa sorry cho mà tool hay vô pia NuGet package manager chừng dừng miễn chủng rơ chủng luôn bảy bên đây cap hở có install hở ban tập pia package manager console nâng manage NuGet package for solution chừng ai console này miễn đây ta dừng mà install với tam giác cap hở comment đó comment nâng dừng ai hồ việc bán tam giác ca chôn mà căn NuGet.org này chẳng dừng chôn máu thì họ trong tờ lãng đẹp tương chùm mùi nâng progress ok rồi trong tờ lãng đẹp tương mùi actual server này dừng mà mưu màu niệm package manager hãy dừng copy comment bên đây vô màu ok chẳng vì thi xa mùi tiết đọc đi ai chôn mà căn thu nâng tờ đáy hay NuGet package manager hay vô manage NuGet package for solution ok, bắt đầu mà tiết dừng sửa viên ở lại này màu ok, cho browser, sorry ok mùi này lúc vì lúc à kháng khối này chào màu hay enter màu chẳng vì màu đi kia nè Microsoft Entity Framework Core.SQL Server chia product bó Microsoft ok chứ đó khi mưu nó kháng khối này đây thay vì chia product bó kháng này nè chúng ta tới bật đặt một công hôn xếp công dô viên tập hợp hay vừa dẫn viên vừa dẫn trong khối cái cứ bổng bấy cho xôn cho bổng bấy đó khi em ước nông nít có miên vừa dẫn bổng bấy cho xôn cho bổng bấy đại còn bật đáy dương anh thật liệu vừa dẫn bàn đó bật lìa về máu chẳng viết trên máu tặng vừa dẫn mán vừa dẫn mùi là hốt ở đó vừa dẫn bổng bấy vậy ok chẳng anh rưu vô bàn chẳng khi đã tha let test step ball nó khẳng lưu mới tiền ok, là test table này mình đã chỉ version trong khối kia bỏ ok, bổng bấy cho xôn trên bổng bấy đáy bàn tay bia last version ủa tiên hoa thả mũi trên 8 khai, mũi trên trong khai chẳng tử ok, chẳng chỉ recommend cua tay hở out last version lo chiền được sao ấy là test version trên cái kia gặp phung đã testing rồi có kia gặp phung đã debugging vì mình bật ấy khoảng ok, chẳng ai rưu vô bổng bấy cho xôn chơi cùng bảy tới ba này thích lưu và check call và dừng cũng thích lưu framework các đa về là xa tại biết khó khăn ok lỡ mau cùng bảy chơi như step ball đi đây chẳng giờ nâng cả ban đấy cái này cứ việc hẹp dân thang install rồi vậy chẳng tôi phải liên với dependency mới miền ớt package ok chẳng mùi nhỉ framework và dừng này ok install pin cao thử ok chẳng cái này đưa chữ khoa mùi khoa ấy cứ khoa tool để sao cái bẹp dương cái này ní view màu cho mùi nâng pi option nè màu cho mùi pi option ok để chia mùi ní close ok nè tool cho mùi nâng actual server chắc là dương ban tay actual server màu là cái tool này chẳng ai search nơi kháng khỏi ní mùi tiết thay biệt là tool miền ọt ok chúng bảo miễn tế miễn đặt ra phần nặng chẳng mùi này ok chẳng có thể install về màu đài tool nặng mà mình chẳng kết khoa feature ấy. Ok yeah, chẳng bị install cho tới virus màu cái này nâng được cái này ok màu ấy chẳng dừng từ mưu content dừng bật to tính tử sập mùi máu ok chẳng dừng bàn tool mùi tiết nó khẳng khổm này chẳng bàn pi nó cứ ok rồi khẳng lưu ní ai bật viên trào vinh của bàn này ok chẳng càng nghe bởi dưỡng cứ install là bật nâng tới cứ dừng ai phở việc bàn này to mà tiết dừng nâng tới và cất ok domain class mùi rồi có dừng hạt thay db context xe mẹp thuốc ca connect được can actual server bởi dưỡng để pra entity framework này chẳng chẳng nói bật tốt rồi có link bật tốt ní đó ní ai tự explore việc bật thay nè chúng ta explore việc bật time tới đó này anh sẽ dùng bị entity framework đang bàn này chẳng chỉ càng nghe research sẽ mẹp support ok group work bởi dự đại dân thuê chỉ muốn login system này ok chẳng khỏi vì dương install hay ok dương thử mà mưa tại tôi chỉ muốn nâng db context entity framework tích đã không nâng miền entity tracking database interaction query execute change detection chỉ mùi nâng transaction management chỉ mùi nâng lazy loader caching nâng concurrent control chỉ mùi nâng manage relationship ok chúng ta explore về tích
chương mới ní cứ tạo tông chương mới nâng cao bậc cao class model và dưỡng mình đây dùng bậc cao model muối đại miến ok chương mới thay student hay dưỡng với ca bậc cao được gọi any thời lai tạo tông với property chuẩn luôn vấn đề ok đặt trong model và dưỡng nặng chẳng khi dưỡng đại với top với mùi model đắng á nè cho nói nặng ok và đây và to tiếp theo mấy đứa mấy anh link à model dưỡng nắng tư chương mới database bàn chẳng dưỡng thử miến db contact mùi xem là phương ca nghe mùi việc chẳng cái này cứ kê miên tiện tông chỉ mùi nâng super class mùi chỉ mùi nâng db contact ok hay đập hở ấy ei call db contact nâng tòa mà tiết riêng miên tiện tông chỉ mùi nâng cái này mùi tiết ok cái này cứ chia cái này là riêng ở chỉ mùi nâng actual server còn bản này phở connection string và actual server chẳng đó khi đó mấy ai ban là actual string nó lại nè, rồi còn connection string nó lại nè, miễn pi mà show bài, tìm muối cứ bài actual server bởi dưỡng, ok actual server management studio máu, đó khi miễn database không đang xẹp vậy, thấy không? Ok an toàn miễn, error bạn để chứ thường từ lại nguyên bình, cái nông kia này đã phở actual server, và đây bộ phở mà actual ở trong máy từ lại nghe. Đắt. Chắc nó thì ai right click nó lại nè. Ok. Hai rô mơ tạo tông mùi connection string vía. Đó không lấy được chữ admin đến mùi từ. Ok. Ở đây. Còn là viên miên chmu server. Chẳng mùi ní cứ chỉ chmu server bao dường nè. Copy viên tục màu. Chẳng không kẹt này để tạo ốc ní ốc đăng thay connection string nâng rô màu bì nè. Tí mùi ai cho từ website bỏ viên tới viên nâng provide ôi màu bài miệng chỉ sample. Thì bây giờ tôi nghĩ kết thảo nhưng chưa được xem phó là trong tiền viên máu quay giá dự chẳng ai phở actual server bởi dưỡng cứ dùng mình thu mua cho mua tháng ok tại tôi mới server explorer cho server explorer máu vì bác thép đi ở dưỡng mùi chẳng đó thì ai cho anh biết connect này lại nhỉ thế hay rước vô actual server máu ok anh ấy mình oracle lắm và tại ông mình mà actual này chẳng bỏ bác quay giá mùi mà actual tịch. Ok, và tôi mới dừng chơi continue. Tôi mới tiếp dừng đặt mua server name dừng màu là của copy mà hào vậy. Hãy dừng clear database để dừng chọn vô màu. Ok. Rồi giờ đi xin. Sáng. Mùi bì bấy. Ok, track center, cell password. Ok, hãy dừng chơi test connection dần. Cho vậy. Chính dừng clear database màu. Màu này nè. Là của chọn vô thì về tàu mùi. Chẳng là hữu cho bị advanced máu nè connection string bây giờ này còn copy viên tốt ok chẳng bật trong bật to tiết cực bật to từ chẳng là hữu xong bật to tiết cho là bây chưa khẩn sập chẳng là lấy nè nhưng miền database mua đẹp cho tất cả actual server dừng hào vậy toàn át ok chẳng mình nâng cứ là hữu ban tệ tôn cho mùi nâng ok property mình cho property mình ban tệ tôn cho mùi nâng connection string nâng màu chẳng những ai prep tip kia bạn gục hai video khẳng lưu này chẳng connection string này trên p actual server bởi dương chỉ mùi nâng vai trò studio dương cứ màu bình nè chẳng đó khi trong phở style mới đi cậu bán rồi có phở bởi dương đi cậu bán style mới đi miền đây thầm mình đó khi phở mùi máy actual cậu bán phở mùi actual server cậu bán cậu bán này bởi đó khi phở style này bán tay sẽ mẹp máy sorry actual server ấy. Phở mùi máy actual kia rưỡi là sao ấy máy actual là mình data source ấy mình đại server nèm còn át vì ở mình biết thả initialize catalog tế mình đã biết thả database ok vì ở mình biết thả user id tế vì mình đã biết thả id ok chẳng việc khóc nha slack nè cái lấy nâng còn át chẳng nó bê đại đó hay bàn phần nâng còn đại chua màu server nèm dưỡng cứ phần nịch ok copy video mà đạp phổng database dưỡng cư phần nền thì về tổ user dưỡng cư xa password dưỡng cư mùi bì bảy và nâng cư chọc tờ đất ok mùi bình tiết đó nên trong hồ tẹo tông chủ mùi nâng connection string ní ách rô ban nâng nè cứ rô ban nâng official website mùi chung mùi tha connection string chẳng khăn ông ní viên miên server tẹo off rồi có connection string tẹo off nây provider đại miên nơi lứa ICT bởi dự Microsoft Access Azure Actual Database
Excel okay Firebird okay Index Server sao ta dương ở SQL vậy dương SQL Microsoft Access my actual actual server actual list rồi cả actual line nữa okay để tôi dùng mùi này tiết Oracle sao O mùi này PostgreSQL chẳng là lấy được example call để tôi dùng mùi actual server mùi chọn connection string này actual server mình bảo mạng bảo hết cứ miền phần này connection string này actual server miền tìm mùi .NET library miền okay Microsoft actual client miền .NET framework data provider nâng contact connection miền tệ tông với ODB provider chẳng viên miền phần này tiệt ODBC pro, driver miền phần này wrapper order miền phần này okay chẳng là lực hữu xông lược vô actual client mùi cho hãy dừng vào mưa tiền máu chẳng actual client muối viên miền phẩm hết nơi actual server bởi dừng bị bọn pram bị bọn đọc pearl đọc phẩm muối chẳng là dừng phở bị bọn mẹn lúc cũng phở bị bọn đọc phẩm buồn mùi nè chẳng ai ba cả nít máu chẳng dừng khuyên connection string bởi dừng này nâng khăn khổ nè server my server address database user id my user password anh ấy cứ chỉ phẩm hết standard security mùi này chỉ phẩm hết trust connection ok hay mùi này chỉ phẩm hết ấy connection đại phở mùi instant ok connection đại phở chỉ mùi nâng nâng standard port ok connection đại phở mùi IP address chẳng với miền thì hợp dân ngọt được không nâng trước đó thì trong mang connection string như tập phở ai kêu bạn ok tập lọc máu tập lại đi mình đó thì riêng tại tôi mùi EIF nâng ớt sơ chờ chơi chờ này phì connection string và đây bởi riêng cho mùi nâng ADO.NET cứ chờ thử tại đăng phì connection string nâng hết thử trăm tiền và trăm tế cứ thử xe cô đã toàn kể ok chân cái này kì mình tại tôi mùi connection đặc căn server dưỡng hay connection string nâng kì phở xe mẹp thua ấy đăng phì này dùng mình đây connection string ớt miền này tha đó nên nơi cầm hôn miền server mà khó học thật ớt chẳng server nó chung mùa ấy dẹp và to mà tiết nơi cầm server nó miền database ớt chẳng database dưới chung mùa ấy ok chẳng nơi cầm database miền hào server miền hào đó nên chỉ nẹ can server nè đó nên can user ấy dẹp password của mình dạ, yeah. Ok hay dương anh thưa càng dây bàn khác là lưu server nè dạ, yeah. Chẳng bỏ mà bình connection string miền đây thầm mình miền đây tha miền đây thầm mình miền đây là server nè em thật gọt viết cứ chia bỏ miền ấy dạ, yeah, bỏ miền đằng ốc hồng pi server bởi dưới nè cục cung server bởi dưỡng nâng database để nâng cung server bởi dưỡng nâng ta nát chẳng là tiêu hoa thay dưỡng can server nâng cung hồn cái chai user ở dưỡng mua vậy chẳng user bởi dưỡng cứ chung dưỡng password dưỡng set luôn ấy nhưng còn khi set out ok database nâng cung nâng dưỡng can mà này cứ insertion này trồn ok chẳng server dưỡng chung mua ấy chẳng dưỡng vô à phần nâng máu của mình phần nâng máu xử mẹp vừa ca connect phí application bởi dưỡng can server nâng còn ớt ok hãy từ một tiết cái dấu bò miền nâng ta đạt mấy đồng bây ai connect kia bác cái miền process bỏ kì tí mùi thờ miền connection nâng sần sorry connection string nâng sần bò miền bị server bị database bị user bị password đây chân tờ tí bí kê tờ sẽ xe comment mỗi cứ create connection ok tí bây bí đã create connection hai cập hở toàn bàn này to tay từ bao connection nâng sần còn đó khởi pin ba connection hết dương ai phở connection ba này chẳng miền buôn đồng nạc ca nè từ bố thử score pin bom miền bậc server là từ bé user đặt password và toát thử đăng làm pin comment đồng ca create connection tôi bị create hết thử che ba connection đăng đài và tôi bị che ba connection hết ai kiên connection đứng vô từ phở bàn này nơi lại nát của bạn nè còn đó và tôi mới tiết về đại dương phở connection đang hái dương cho server đầm bầy ấy cho server đầm bầy ấy
សូមឲ្យលឺតិចទទួល resource ពី server អញ្ចឹងយើងផ្ដោតតែទៅលើ database ក្នុង server វាអាចមានអីច្រើនក្រៅពីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងផ្ដោតតែលើ database អញ្ចឹងយើងចូល server ចូលទៅ database ហ្នឹងដើម្បីអីដែលប្រើ user របស់យើងហ្នឹងយកទៅនណៃត្រូវយកទៅនណៃមានអីទៀតញ៉ាទៅនណៃយកញ៉ាយកមានយកទាញមកញ៉ាព្រួយទៅឯងមានអីទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុង database មានតែ process ចំនួន4ទេ insert update delete និង select តោះណាគេហៅថា SQL query ឬក៏ SQL statement ឬក៏យើងហៅថា query អញ្ចឹងយើងចូលទៅ database ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការ query វាចាំមកគេនិយាយពាក្យថា query មានន័យថាគេប្រើ SQL statement ឯងនៅពេលដែលយើងលើ SQL statement គឺមានតែ4ទេ insert update delete និង select តោះណា select ទាញទិន្នន័យយកមកប្រើក្នុងទម្រង់បែបណាក៏បាន update មានន័យថាត្រូវ update ព័ត៌មានដែលយើងចង់ update នៅក្នុង table ឬក៏ក្នុង database ហ្នឹង delete ចង់ទៅលុប record ណាមួយចោលនៅក្នុង database insert បញ្ចូលព័ត៌មានថ្មីទៅកាន់ database របស់យើងអរេអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកនរគ្នារៀនអំពី select មានអីខ្លះ select top 1 select limit select អីទៀត select ដែលប្រើ where condition select your specific column អញ្ចឹងវាមាននៅក្នុងហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងសរុបមកវិញការងារជាមួយនឹង data access នៅកន្លែងនេះទី1ត្រូវចេះបង្កើត connection ទី2ត្រូវចេះប្រើ connection ហ្នឹងទី3ត្រូវចេះ query ជាមួយនឹង database តើណាអញ្ចឹងមកយើងចេះបង្កើត connection ហើយអូខេយើងចេះចូលទៅ connection នឹងហើយបើ connection នឹងហើយយើងអត់ចេះ query ទេព្រោះអត់កើតតដែរហើយ query មានតែ4នឹងទេ insert update delete និង select អញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញត្រូវទៅ review តាក់ទងជាមួយនឹង SQL statement ឡើងវិញតើអ្នកគ្នាចេះ insert stored នៅចាំ syntax វាអត់តើអ្នកគ្នាចេះ update stored នៅចាំ syntax វាអត់តើអ្នកគ្នាចេះ select stored នៅហើយ select នឹងចេះ style អីខ្លះឧទាហរណ៍លោកគ្រូឲ្យ table មួយមាន100 column លោកគ្រូចង់ select យក2 record ដែលមានឈ្មោះលក្ខណាហើយនឹងឈ្មោះឆុនអញ្ចឹងតើអ្នកគ្នា select តែប្រើអីអូខេអញ្ចឹងត្រូវដឹងតាក់ទិចនឹងដែរដើម្បីត្រៀមធ្វើការងារជាមួយនឹង data អញ្ចឹងបើតើអ្នកគ្នាអត់ច្បាស់ពី SQL statement អាច feedback បានលោកគ្រូនឹង review វាឲ្យប្រហែលជាមួយ session ចុះមួយ session ប្រហែលជាអ្នកគ្នាអាចគោះមកវិញអស់ហើយសម្រាប់អ្នកដែលធ្លាប់ធ្វើការមួយវាពីមុនមកហើយក៏អាចស្គាល់បានខ្លះសម្រាប់អ្នកដែលអត់អូខេអត់បានធ្វើការងារមួយវាមិនដែលបានរៀនអូខេហើយក៏ចាំបានខ្លះសម្រាប់អ្នកដែលអត់បានស្គាល់វាសោះតើណាអញ្ចឹងអាច feedback បានសម្រាប់សប្តាហ៍ក្រោយអូខេក្រោយពីចប់ presentation របស់ទាំងអស់គ្នាលោកនឹង demo actual query នឹងតិចអូខេអញ្ចឹងអាចយក entity framework នេះទៅ explore បន្តិចហើយសង្ឃឹមថាសប្តាហ៍ក្រោយបានរីសាលខ្លះអញ្ចឹងយើងមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេ